E siman aki a cuminsa of a sigui cu tratamento den e caso Flamingo den apelacion, na unda cu awe Ministerio Publico a hiba su requisitorio. Y awe un biaha mas mi ta kere ta importante pa pone enfasis riba e hecho cu Ministerio Publico a por a remarca kico e importancia ta di un caso manera esun di awe, na unda cu un ex mandatario como minister obviamente, segun Ministerio Publico a haci hechonan castigabel, hopi serio, hopi pisa. Nos ta papiando di omkoping, nos ta papiando di oplichting di pais Aruba, di mal uso di su funcion, dus misbruik van functie. Dus hechonan hopi pisa, hopi serio den su funcion como ex minister. Y Ministerio Publico no ta di acuerdo cu parti di sentencia di Corte di Prome Instancia, y esey ta e motibo pakico Ministerio Publico a apela entre otro den e caso di señor Oduber y tambe den e caso di e sospechoso Esser. Awe Ministerio Publico a splica riba cua puntonan e ta haya e no ta di acuerdo cu e sentencia di prome di huez di prome instancia, di Corte di Prome Instancia, y tambe a splica kico e ta haya pa loke ta trata e castigo. Manera mi a bisa, un di e puntonan ta cu nos ta di acuerdo cu cierto partiële vrijspraak cu a worde duna den eerste aanleg, muy particular pa loke ta trata e omkoping. Y tambe un di dos punto ta, of motibo ta cu a apela, ta e castigo cu Ministerio Publico ta haya cu no ta na su luga cu esun cu a worde duna door di Corte di Primera Instancia. Mes cu den Corte di Primera Instancia, Ministerio Publico a pidi awe na Hof pa loke ta trata e castigo, pa duna un castigo den e caso di señor Oduber di 3 aña di prison incondicional y tambe a pidi pa kita e passief kiesrecht of pa duna e posibilidad pa e por stel su mes verkiesbaar durante e periodo di 6 aña y tambe e hecho cu e no lo por ehecuta como, ja, un trabou di un ambtenaar, su ambt, tambe den un periodo di 6 aña. Esey a wordo pidi awe. Den caso di señora Esser a wordo pidi pa el a wordo vrijgesproken den eerste aanleg di tur hecho, pues esey Ministerio Publico no ta di acuerdo cune tampoco, a pidi pa sentencia na e hecho den cual e ta wordo acusa, cu ta omkoping tambe y mal uso di su funcion, y a pidi pa castigue of pa duna un castigo di 18 luna incondicional, kitando e tempo cu el a sinta caba. Den e caso di tres sospechoso, señora Wever, tambe, of miho bisa, e caso e Ministerio Publico no a apela, pero señora Wever mes a bay den apelacion, pero Ministerio Publico a pidi pa confirma e sentencia di Corte di Primera Instancia. Esey ta loke a tuma lugar awe. Djaweps, mi a comprende, un rato pasa for di huez cu a bisa cu lo bay sigui cu e parti di defensa y muy probablemente ora djabierna lo ta uitloopdag lo termina y e dia ey nos lo haya sa ki dia sentencia lo, nos por spera un sentencia di Hof.